Ya temawas sira pupuk silat. Ya tekaton sununira Kusuma Sari. Bungut kelawan Aliwara. Sira Rama ya. Om sembah ningal. Tingalana debri loka serwani. Swastiastu, paripurna. Jaya Sanurima. Inggih, pamedang titiang. Titiang ngojah raos Ida Hyang. Ai, Aji, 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 asai waktu semah titiang. Mangdane titiang minta keminta kerumbawa. Iya, dong. Nanak Kusuma Sari antoning mangkat. Oleh semah maring Hyang Hyang Semah. Nah, cening pining biak Kusuma Sari. Suba ketemu semah. Bangun, bangun, bangun. Aliwara. Ayo, ya. Adan kawingking. Dot uri lampah sira Rama Yemako, beparayuh akan wirasa lawan sunu. Ayo, titiang wantah sairing, durusang. Muli cening tutup jalan, Bapa. Inggih, sira Rama ya. Pang padiang Ning ranak kuningan. Ai, kénten Ida Hyang. Ai, ai. Napi sami mangkin? Mangdane titiang rauh. Wong yata Udara Wadi. Nanak Kusuma Sari mabener kayuh saturan kelawan sira Rama Yogya. Satepung Nara Kinara. padingeh raos. Disubané degdeg lantas ada dini madadi padukuhan Gunung Kawi. Ada I Déwa kalawan nyaman I Déwa I Wayan. Sini nih anggon patemuané cening kénkén cara semara kalawan idang matemu, idang wetuan ané madan I Perti Sentana nyayuk ketuan bapa. Duh, né mawinan liang. Inget anak bapak. Wet jani pang pedas té I Déwa nawang. Wiwitan I Déwa nyén. Nyén cening, nyén ibu kita. Pang kena pang resep. Ning kusuma sarian alih kasujatian. Ia tuah keponakan bapa. Panak adin bapa di mati ada di Jumatan di bumi Mangli. Oleh I Déwané Wayan itu nak mula pianak ban bapa. Apa mawinan ati? Saya bumi niki. Inget bapa wan bumi suba nincap kakuasa dening Sang Hyang. Dot bapa lantas lakar malajah nglarang ané madan ngwana. Apa menawa iket pitresnan bapa manyama ajak Madéca. Wah, pianak bapa, wah, bapa. Itu wah pemaseman. Masilur pianak anggon bapa pasemeton. Ning bapa ajak ini di padukuhan Gunung Kawi. Tunas ajah-ajah ring Ida Pragan Sang Maha Putra. Ida sané masengan sira Empu Dwi Jaya. Ira Empu Dwi Jaya. Ibu Dita adin bapa. I Madé Keti lantas ada pasemayan. Beda di kalane suba bijak, suba madan teruna. Itu patut dilakang bisa nyuhan. Bang tawang kadén madan. Kasujatian itu. Kuwi I Déwa né pangkasida I Déwa nawang. Kasujatian Déwa kalawan nyaman Déwa ni Wayan. Mara kéto nyén raos bapa nika, Déwa kapilihan. Api ja ia madan keponakan, api ia madan pianak dadi patuh. Pianak bapa masih. Ni tongos bapa lakar ngantun. Ni mula patut lakar nyayuk ke dalam bapa. Men, men, men ada mirip rasa lakar pemilihan Déwa nyén pada jani bapa ni. Muka Déwa. Wit kasujatian Déwa. tamat. Lakar ngelar yadnya pakarasa. Ada pituduh bapa, apa sih? Lo bagian bapa lakar ngaji Déwa sih. Mula sangkané tresnan bapa teka. Utuh cening pianak, apa dini sané cingakan. Raos bapa. Duh, resapan. Wati aparatané gelarang. Baktiné ring Hyang Widi. Tresna ring sesami. Mangda sida baos istri sujati. Bang saja-saja, cening disubané masoman. Inget, sesanan Déwa dadi anak luh, dadi somah, mula patut pati brata. Apa né madan somah, apa madan rabi, apa madan rabi. Si tugasné mula lakar magayuh, ngetis anu madan somah. Itu masih ini Déwa idup, pang bisa nyama braya. Ida kén tekén nyamané, wadek kén kuburan sama berani. Patut Ida masih pang bisa. Idup ini di podokan Gunung Kawi, sama Déwa kapiudan. Tekén wadek kén karo kuburan. Ida tugas cenik. Ida nih manjangan. Kema mai kadi rasa bisa. Nyonyon ya iki kang sep-sep. Irih papu. Sing ida lakar uli cenik sudah kali. Yo, udah, ada nadot yang kali ini Déwa. Yo, ibojo, imacan, setata, nyaga, inget pesan, tapi yang merupa pembunuh. Kéwala Inggih, Pak. Rama suksma anakku ingat. Apa ingsun bakti? Iya, kahana pinaka sangu rikalaning kauripan. Ini mirip nyambung saya supaya pada teka lakar negakkan saranan Déwa upacara pakarabangyan. Kema jani mabakta sanggra nyama-nyama. Kéto mula patut Déwa lakar mararaosan. Tekén nyamané mula niwayan untung. Jani parimaya Déwa. Pang nawang tekén madan. Yan to dimakan. Ada deh. Wis landap-dap penting. Sanggra nyama-nyama lakar ditutup. Makadi padukuhan untuk perjalanan bapa. Inggih, Pak Hyang, titiang sané mangkin naga nyama-nyama niki. Bareng-bareng anak ya, ya, tuh.